O Gott, o du deen s du deng Herrlechkeet iwwer de Liewenswierklechkeete vun de Mënschen ausstraals, iwwer si den helle Glanz vum Wëssen an der Féierung ausschëtts, a si ënner allen erschafene Saache des héchsten Ort auserwielt hues, a si all Saache begräifen dees, an hiert bannenzegst Wiese verstoen, an hir Geheimnisser erschleisse léiss, a si aus der Däischtert an d'Welt vum Sichtbare bréngs. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht unzëeegnen an d'Geheimnisser z'entschleiden, déi an der bannenzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wourechten erkennen, déi am Häerz vun allem wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Mach si zu Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen. Zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an dëster duerch d'Liewen ausstrielt. Mach, dass si d'Mënschen zu dir leed, Hirten op dengem Pfad bueden, déi d'Mënschen opruffen, sech dengem Kinnekräich zouzewennen. Du bass wierklech de Gewaltegen, de Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Abdu'l-Bahá. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. Hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser Wëssenschaften a Konscht unzëeegnen an d'Geheimnisser z'entschleieren, déi an der bannenzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht unzëeegnen an d'Geheimnisser z'entschleieren, déi an der bannenzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wourechten erkennen, déi am Häerz vun allem, wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Maach si zu Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen, zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an dëst, dat éischt Liewen ausgësst. Mach, dass si d'Mënschen zu dir léiwen, Hirten op dengem Pfad böten, déi d'Mënschen opruffen, sech dengem Kinnekräich zouzewenden. Du bass wierklech de Gewalten, de Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá.